Bila deungon kaya geutanyoe seumaken jiôh deungon Allah Taala, yakinlah kaya itu merupakan malapetaka. Deungon na pangkat lé geutanyoe seumaken jiôh deungon Allah, yakinlah pangkat itu adalah penghalang kita untuk masuk syurga. Sehingga keutika lé geutanyoe udeb lam donya nyoe, geu-uji geutanyoe deungon lhée macam lé Allah. Nyang peurtama geu-uji deungon musibah. Ramé ureuëng mampu lewati ujian tersebut karena sika geuteupeue nyan musibah. Teutap beliau itu melewati dengan kesabaran. Nyang keudua, geu-uji geutanyoe lé Allah Taala deungon peurintah dan larangan. Geuneuk kalon lé geutanyoe na patuh ateueh peurintah Allah, na taat ateueh larangan Allah. Kebanyakan orang lewat daripada ujian tersebut. Nyang le ureuëng hana lulôh ujian teungku, geu-uji geutanyoe lé Allah Taala deungon keunikmatan. Óh watée geubi harta berlimpah ruah, lalée lé geutanyoe deungon harta tersebut, seolah-olah itu adalah milik kita, padahal itu titipan. Ketika Allah geubi pangkat dan jabatan kepada geutanyoe, lalée geutanyoe deungon pangkat tersebut, seolah-olah itu hasil usahanya sendiri, padahal itu titipan. Soe geutanyoe teungku? Tukang parkir. Mandum tukang parkir nyoe. Geupeuparkir usia keu geutanyoe lé Allah. Geupeuparkir teunaga geutanyoe oleh Allah. Geupeuparkir lakoe keu geutanyoe oleh Allah. Maka jih bék beungéh-beungéh keutika Allah geucok lakoe geujok keu gob.